Izy misy sosokevitry maromaro mety telo na efatra karaha io zegny izy niany fa izy ka mbala mila zegny anao fagnampin'ity mizaha am'le ambanao zegny anao satria le ambanao zegny tegna powerful zegny fa ty zegny juste antegna mihevitra anao fo zegny za eto taoko fa izy ka misy raha tokony alainao an-tsaoratra zegny aminazy ty angalan-tsaoratra zegny anao donc zegny voalohany zegny hoe izy ka te ho tafita malakilaky zegny anao valiny zegny mila mamaha problème zegny anao ao mila mamaha problème satria i raha zay zegny mila azontsika honogno tsara hoe mila mamaha problème anao zao zegny mety tagnontany hoe ino ma problème andeha hivahako tany jiaby feno problème le olo mamaha problème fo zegny lasa tafita zegny tafita malakilaky zegny donc zegny ny problème mahazo olo jiaby hitantsika zao ty zegny problème na émotion zegny émotion ao problème na émotion zegny donc zegny izy kilenao raha ty volanako sorata hoe problème na émotion zegny ao anao zegny mizaha ty le problème de tsy mivitan'izy problème eto fa mizaha solution amin'igny zegny anao amahanao i problème igny zegny exemple zegny artiste mitsabo raha zegny ao artiste jiaby mira io zegny mandeha magnampatsika mamaha problème na émotion amitsika zegny ao tandregny anao mamaha problème na émotion raha ohatra ka anao tary zegny misy raha tsy azoazonao na avy tagny anao avy an-tragno tandefa raha magnena zegny anao ao satria mba angalangala sorisory volagninao raha ohatra ka anao misy raha tsy malaizalaizanao avy an-tany hafa zegny mety anao zao ty magnatony coin hely giagiaka hely mandefa hira zegny donc zegny izy ka hira zegny ninao mamorona hira zegny anao vaha problème ny olo jiaby io ao vaha problème ndro magnanaova hira anao satria vitsy olo tsy tia hira ary za mandiniky mety tsisy olo tsy tia hira ao zay zegny malaky kokoa io tsy mifidy taona hoe tsy mifidy karazan'olo tsy mifidy bogosté na lavanao na foky anao tsy karaha zay izy fa ny favognosagna anao zegny izy koa anao zao ty zegny vognona malaky anao tafita amin'ny tany tianao tongavana zegny karaha zay zegny izy ao mamany émotion zegny fa izy koa tegna tafita malakilaky zegny anao io zegny nina fitiavagna ao hitanao raha io fitiavagna mila mahay mamaha problème fitiavagna zegny anao zahava problème fitiavagna amin'ny fiarahamonigny misy anao avy eo amizay zegny zahava le solution satria maro amitsika zio ty zegny agnatin'ny problème fitiavagna zegny donc zegny izy ka anao zegny mahay mamahy problème igny ho tafita zegny anao ao magnaraka zegny tandrigny tsara anao izy ka tokony azoagna zay zegny asia vazemo hely zegny amin'ny vidéo ty zegny ao magnaraka zegny mila mahay mamaha problème ara-bôla zay zegny faharoy mamaha problème ara-bôla ino ma ny antony izy ka za zio ty zegny agnotananao amizay vidéo ty anao ma tsy mila vôla zegny anao tsy mila taoko fa mila zegny anao donc zegny i raha zay zegny raha ilain'olo jiaby donc zegny mila hainao zegny mamaha problème anagnan'olo jiaby zegny satria izy ka olo araiky fa volaniko vahanao olagna mety ho ela zegny azonao donc zegny mila mamaha problème jiaby amin'olo zegny anao problème-n'olo jiaby anao teo fa namazoko sipapo voalohany volaniko émotion faharoy teo problème-mbola donc zegny le lafitsarany zegny antsoritinao io zegny hoe araka ny fahitanao izy zegny de ino araka ny raha tokony vahanao amin'ny fotoana zay amin'ny ara-bôla zegny hoe iray andro zegny misy problème ara-bôla de ity araka solution proposeko aminazy zegny ao io zegny le solution hitanao mahamety izy na andeha nangina banky anao na institution financière le hitanao fa mahamety izy zegny igny zegny tsabonao de magnatogna anao zegny vôla avy eo zegny ka misy olo mivolagna aminao hoe succès tsisy vôla agnaty ao za mandiniky mety tsy aminazy izy zegny fa succès zegny tokony tsy lavitry vôla zegny na de eo ny fitiavagna de tsy lavitry eo zegny ny fitiavagna fa azo mba magnano comparaison fitiavagna sa vôla azo mba atao comparaison fa samby ilainao i raha roe io donc zegny mila hainao zegny mandanjalanja izy igny zegny ny faharoe zegny fahatelo zegny izy koa anao koa zegny te ho tafita amin'ny fiaignananao zegny
mila mama problème koa zany. Ya, izy zegny question fa magna ologna fo. Satria le olo mama ologna fo zegny mahazo zegny. Oh, anao zao ty zegny miala avy mizaha vidéo ty, ndao mizaha olo mivarotra ambadika eo mama ologna anao izy ka tsy sira anao zao ty mivarotra sira aminao izy. Oh, satria mama ologna anao zegny. Tsy siramamy vahan'ologna anao amin'ny siramamy. Donc misy échange zegny io na soit hoe partage zegny. Donc zegny izy zegny question fa mahana ola. Oh, fa telo volagno teo igny mila mama ologna zegny anao amin'ny ara-pahasalamagna zegny. Oh, satria raha zegny bôka ilaintsika fahasalamagna. Za zao ty ka agnontany, anao tsy mila. Za mandinika anao mila zegny. Donc mila mama zegny anao problème ara-pahasalamagna zegny. Donc fa atsika jiaby zao ty zegny mahazo ny temps fotoanan'ny confinement igny zegny olo jiaby te ho salama. Donc zegny na amin'ny andra misy atsika zao ty zegny ataoko fa azontsika ologno fa hoe ny problème ara-pahasalamagna zegny mbala misy fo. Donc zegny raha tsabonao manomboky zao ty zegny mandeha mamaly problème ara-pahasalamagna. Izy eo zegny le hitanao fa mahamety izy koa zegny na andeha anangana salle de sport anao izy le solution hitanao fa mahamety izy zegny fa izy eto zegny mila mamaha problème zegny. Oh, problème ara-pahasalamagna zegny. Magnaraka zegny. Oh non, mbala anao. Izy ka misy namanao zegny tokony rasanao vidéo ty rasy amin'ny namanao igny zegny. Fa efatra zegny. Izy ka te ho tafita malakilaky koa zegny anao. Mila mamaha problème ndraiky koa zegny anao. Problème ino ka zegny le magnaraka ty. Mila mamaha problème ara-pagna na ara-tsaigny. Io zegny fahalalagna. Mazinefa maro olo mila fahalalagna zao ty zegny, mila fahalalagna. Mila mama problème amina fahalalagna zegny. Donc zegny ka misy olo zegny hitanao ambadika eto hoe tsy aminazy raha ataony. Donc zegny lasa zegny anao magnabe koa. Magnabe zegny anao. Hoe ity misy solution. Oh, ity misy solution zegny proposenao am'le raha hitanao eo zegny. Donc zegny nanangana fiangonana anao mety fo vao maika matsary tany ty. Nanangana école anao mety fo fa za zegny safidy amaha problème amin'ny fiainana andavanandra ho an'ny olo tsaraikaraiky zegny. Karaha anao mizaha zao ty zegny. Donc zegny ka misy raha ilainao agnaty vidéo ty zegny alevan-tsotra volagno. Igny zegny ny magnaraka zegny. Donc zegny izy ka mbala mila sosokevitry maromaro ndraiky zegny anao, za mbala eto fo fa azadigna s'abonner, aveo zegny azadigna am'raha samy namanao igny, fadiana zegny mahidy fa ny matafitanao malakilaky kokoa zegny toetsaigny zegny. Oh, toetsaigny. Donc zegny mila magnova toetsaigny zegny. Le mahidy alagna, mila partage. Partagenao amin'ny namanao. Ary anao zao ty zegny atako hoe izy ka misy namanao tokony partagenao vidéo ty agnoagny tonga de partager aminazy agny sosokevitry ty zegny tsao fomba mety aminazy agny zegny. Oh, aveo zegny ho an'izay te ho tafita malakilaky zegny misy lien zegny ambany ato mpampianatranakay io was le bilan de la virgin ambany ato zegny izy andeha agnampanao koa zegny amin'ny fampiasanao karakory atao mampiasa raha toy zegny io zegny entinao ireprogrammer saignanao ndraiky reprogrammation zegny izy io. Aloha zegny azavantsika hely zegny somary azavantsika hely mahakasiky ny reprogrammation zegny. Ino ma le reprogrammation zegny na hoe conditionnement. Conditionner zegny. Raha ohatra ka anao zao ty zegny agnatina fahantrana, le condition azonao tagnatin'ny 7 ans premier année taminanao nanomboky mbala zaza igny zegny, information regninao jiaby tao, raha jiaby hitanao tao mipetraka ho finoana agnatin'ny saigninao ato zegny. Zay zegny mahatonga anao matahotra amin'ny fiainana zegny. Donc zegny zegny ka zegny fa raiky edika araiky zegny hoe tahotra. Olo jiaby marobe matahotra. Afaka zegny anao mandeha mamaha tahotranao zegny. Donc zegny la clé tsara apetrakanao fotoana zegny ny finoana zegny. Mandeha magnapetraka ny finoana fatokisan-tegna zegny. Ao ajanoko eo fa tsao ndraiky maro loatra zegny raha koragniny lien volako ambadika ato ambany ato izy ka Facebook anao ambadika eo hoe plus d'information zegny. Ao zegny anao mahita Wesley agnazava bebe kokoa aminao hoe ino aby zegny secret sambaratelo misy amin'olo le fa tafita. Aveo koa zegny karakoa zegny entinao magnova le information tafidika ato entinao manonga fo amin'ny fiainana, manonga fo isôrako anao amin'ny magnaraka antsika misimisy